Sentru votasaun Fatumeta, suku Bairru Pité, eleisaun suku faze daruak loke tarde. Tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post katak, hahú tuku 7 dadeer, sentru votasaun refere halo preparasaun ba fatin, no iha tuku 8, votante sira komesa hakat ba sentru votasaun, no votasaun loke iha tuku 9. Portantu, prosesu eleisaun suku segundu volta iha sentru votasaun Fatumeta la'o ho di'ak no hakmatek, tanba hetan seguransa másimu husi membru PNTL. No tuir ajenda ne'ebé Timor Post asesu, sentru votasaun sei taka iha tuku 3 lorokraik. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.